Bueno, vamos a aplicar la terapia nasal. La terapia nasal es una aplicación directa de fórmulas vegetales que va directamente a la nariz y luego las personas que se le aplica va a lograr matar todas las bacterias y microbios que existan en las fosas nasales y pueda obtener una respiración amplia y profunda. Esto evita lo que es enfermedades del pulmón, también la rinitis, la sinusitis y también cualquier tipo de obstrucción nasal o ronquidos que exista. Bueno, esta aplicación solamente es una aplicación de menos de 1 minuto. Se aplica, la persona prácticamente lo aspira, llega hasta el pulmón, matando todos los microbios, bacterias y bacilos del pulmón. Bueno, le invitamos a la terapia. Pueden pasar. Por acá se me hace abrir un momento. ¿Sabes por qué? Golpe.
nasal y vas a meter adentro toda la medicina, ¿ya? Aprenda. Un ratito. Ahí va. Ahora, ¿cuál ahora, ¿cuál falta? Relajes. Yo no puedo cuidar así. Solamente es una entrada. Novela de drama. Ahora sí el siguiente, ¿no? ¿Cuál de acá no? No, pero ¿cuál es el que te prefiero? Acá. Está más abierto. El otro que tenías está obstruido, María. Tiene un problema de repente una pelea, caída, golpe, algo siempre. Ahora sí, casi para adentro. Ya, aprende, créete la foto. Tiene que estar para adentro tu boca. Ya, del 1 al 100, ¿cuánto? ¿Podrías decirnos qué síntomas y dolores tenías y molestias? Por ejemplo, no podía respirar, me era imposible, dormía con la boca abierta, tenía bastantes problemas para poder respirar, para poder estar tranquila, ¿no? No podía dormir bien, tenía ese tipo de problemas porque estaba cerrada mis fosas nasales. Pero con este tratamiento que el doctor me ha brindado, con solo un hisopo, me ha abierto las fosas nasales y lo he sentido desde adentro. Ahora siento me siento relajada, me siento tranquila y puedo respirar con tranquilidad. No tengo esos ronquidos que sentía porque me habían dicho de que me opere los cornetes. Pero con este tratamiento, en tan solo minutos, he mejorado al 100%. Yo puedo dar fe de que sí da resultado, es 100% efectivo y recomiendo a todos los pacientes que vengan y que hagan la prueba de este tratamiento. Buenas tardes, ¿podría decirnos qué dolores, síntomas y molestias tenía? Sobre las nasales, ¿ya? Y me ha abierto los poros bastante. No podía respirar muy bien. Y en pocos minutos también, como dicen, así abierto y puedo respirar ya un 80%. Muy aliviado. ¿Certifica que el tratamiento natural del Dr. Uriel es efectivo? Y es efectivo. En pocos momentos ya te hace la respiración correcta como es de una persona. Muchas gracias.